Itu berpindah kok. Okay, good afternoon, students. Afternoon. Okay. Okay, guys. So, before we start our class this afternoon, I would like to ask someone to pray. So, you can pray in Indonesian. Jangan. Oh, Windra, you can pray, Windra, in Bahasa. Ria. Hello. Everyone, can you hear my voice? Yes. Okay. Okay, maybe I will. Yeah, I ask someone to pray. You can pray in Bahasa. Siapa yang berdoa? Ria, you can pray. Wah. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih untuk kesempatan pada sore hari ini. Engkau telah membimbing kami dari pagi sampai pada saat sore hari ini. Kami akan memulai aktivitas kami, belajar mengajar, kiranya Engkau menyertai dari awal, pertengahan, hingga berakhir dengan baik. Terima kasih Bapa, haleluya, amin. Okay, thank you, Ria. So, okay, this afternoon we are going to talk about sentences. So this afternoon, actually, I have prepared like 4 types of sentence, 4 types of simple present tense. So it will be simple present tense. The second one will be simple present continuous. The third one, simple past. And the fourth is simple future tense. Okay, here, the first one is a simple present tense. So in simple present tense, we have the modals that we can use, or we will make a sentence according the models that we have here. Subject plus verb 1 plus object. So a sentence itself is like a sentence that would start with subject and verb. That is a sentence. So if we put more objects, it's that very complete sentence. So here, I would like to tell you the performers adjective, like students, what they should make, what they should have in simple present tense. So the first one is students will be able to know the modals of simple present tense. It means that when we start to learn about the simple presence, so students will be able to know the modals. The modals that I mean is a subject plus verb 1. That is the modals. That is the modals that we should use, or when we make a sentence in simple present tense, should we have a subject and verb 1. The second one, students will be able to understand how to add s and es, each verb, by using simple present tense. So when we start to learn about the present tense, students should know the modals.
should know the models of the simple present tense. And the second one, students should know that how they put s or how they put es in behind after the verb. Then the third one is students will be able to apply the structures of simple present tense in their speaking. For example, when you guys already learn about the simple presence, you will know that how you apply when you speak in present tense. When you speak in your situation, is that it will be simple present. You will know how to use because you already know the modals. The second one, you already know that how to add s and es. And the third one, you just apply how to when you speak, you just like apply the structure. Jadi begini, jadi dari simple presence, siswa harus mengerti, mereka harus tahu rumus dari simple present. Yang kedua, mereka harus tahu menempatkan s dengan is di belakang kata kerja. Yang ketiga, siswa harus menerapkan struktur dari simple present dalam berbicara. Jadi tidak hanya sekedar belajar. Jadi ini dia punya performance adjective from the simple present is that students will be able to know the modals. Students will be able to understand how to add s and es each verb by using simple presence. And the third one, students will be able to apply. You should apply. You harus menerapkan dalam sistem berbicara. Tidak hanya setelah belajar materinya, juga harus menerapkan waktu berbicara. Jadi waktu kita berbicara, orang yang mendengar kita akan tahu, oh ternyata kita dalam berbicara tentang simple presence. Seperti itu. So, the next one is here. Here's we're going to talk about the to be. To be of simple present is here. The subject I, to be is am. And for three subjects is she, he, it. The to be is, is. And for the subject you, they, we, the to be is are. So here I already put the examples that you can see in a screen, like for the subject of she, he, it, you should put s, yeah, you should put s, or you can put es after the verb, but except that you don't need. So untuk tiga subjek ini, untuk tiga subjek he, she, it, itu di belakang kata kerja, khusus di simple present, di belakang kata kerja harus ada s. For example, kalau she cooks. Kenapa harus dikata cooks harus ada s? Karena she adalah berpasangan dengan tadi yang untuk ingat, yang she, he, it di belakang kata kerja harus ada s. Karena dia adalah orang ketiga tunggal. Orang ketiga tunggal. Jadi orang ketiga tunggal di setiap kata kerja jangan pernah lupa untuk ada s. Kebanyakan waktu kita menulis kita bisa tulis, oh di belakang kata kerja harus ada s. Tapi when we try to speak sometimes sound s we don't mention that. For example, we don't say like she cook. No, it's wrong. If we say that she cooks, she eats, he runs. Jadi ingat, itu untuk subjek she, he, it, di belakang kata kerja untuk simple present jangan lupa taruh s di belakang kata kerja. Jadi when you try to write down, don't forget to put s.
And when you speak, please don't forget to mention S, or like you can hear the sound S. She cooks, she eats, he rents, he writes. Jadi sound S-nya harus kedengaran karena itu adalah kita berbicara mengikuti structure atau mengikuti modals dari simple present. So here is the, for example, I eat rice every day. Kenapa di kata eat di sini tidak ada S? Ya, itu karena memang hanya ada S-nya itu untuk ketiga subjek. Hanya he, she, it. Selain dari situ, kita tidak harus taruh itu. Contohnya, I eat rice. Not I eat, tapi I eat rice. Atau, I usually wake up around 6 o'clock in the morning. Jadi karena pakai subjek I, you don't need to put work. You don't need to put S. But you can say that I woke up. But if you say that she woke up, you can say like she wakes up. Atau he wakes up at. Ya, seperti itu. Jadi ingat, untuk ketiga subjek saja, yang he, she, it, itu yang ada S di belakang kata kerja. Untuk khusus simple present. Okay? Everyone can understand it? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, So, ma'am. okay, we will continue. The second simple tense is like a simple present continuous. Simple present continuous. It means like here. You can read here. The simple present continuous tense used to describe actions or event that is happening now in the present. Ini bedanya. Untuk present continuous adalah kegiatan yang sedang kita laksanakan, yang sedang terjadi. Jadi, dia sedang terjadi. Di sini ada modalsnya. So here you consider modals. When you try to make a sentence, don't forget to follow the structure or the modals. Here is subject plus to be, and verb is verb 1 ya. Verb 1 plus ing. Jadi untuk simple present tense continuous itu harus ada subjek. Harus ada subjek plus ini to be-nya. Habis to be verb 1 plus tambah ing. Karena kegiatan itu atau dari verb, kegiatan yang kita lakukan, our activity just still happening. Dia sedang terjadi. Jadi itu beda dengan yang simple present. Kalau simple present is that something that happening every day. Kalau contohnya kamu sedang berbicara, oke, setiap hari saya makan nasi. Setiap hari dia makan nasi. Tapi kalau dia hanya menjelaskan rutinitas kita, kebiasaan kita, itu behavior. Kalau simple present. Tapi kalau simple present continuous, that something is still happening. Jadi untuk simple present continuous, sesuatu yang sedang terjadi. For example, now we are studying. Sedang terjadi. Jadi kalau saya bilang we are studying, berarti we adalah subjek, are adalah to be. Ya, you can see it. Perhatikan dia punya modals ya. Subjek adalah we, to be adalah are. Di situ ada verb ing ya, study. Study. Jadi tambah ing adalah jadinya studying. Objeknya adalah English. Jadi kalau di situ ada promise, jadi kita bilang we are studying English now. We are studying English now. Karena dia modalnya di sini subject plus to be plus verb 1 tambah ing dan juga objek. Nah, sekarang kita sedang belajar bahasa Inggris. We are studying English. So, subjeknya adalah we, to be-nya adalah are, verb adalah study, ing-nya adalah jadinya studying. So, objeknya adalah
studying English. So simple present continuous, that things that is still happening. That describe an action that is still happening. So here, from this simple present continuous, so the students, I have to tell you here is like performance adjectives. Like students will be able to know the models of present continuous. Itu sama seperti yang tadi di simple present ya. Siswa harus mengerti modals atau rumus atau struktur dari simple present continuous. Ya modalsnya itu subject, to be, verb in dengan object. Terus yang kedua, students will be able to know how adding ing in each verb. Jangan lupa di simple present continuous di belakang kata kerja harus tempatkan dengan ing. Terkadang mahasiswa bisa bingung. Kadang dia taruh ing di belakang kata kerja tapi tidak ada to be. Itu tidak masuk akal, itu bukan present continuous. Continuous, present continuous, to be dengan ing itu tidak pernah dipisahkan. Tidak boleh sama sekali dipisahkan. Kenapa dia tidak bisa dipisahkan? Karena dia melekat, dia menyatu. To be dengan ing itu dia menyatu. Mau entah dia present perfect kok, mau entah dia nanti dia menjadi past perfect kok, tapi itu to be dengan ing dia tidak pernah terlepas. Okay? So kalau simple present continuous, don't forget that di belakang kata kerja harus taruh ing karena kegiatannya sedang berlangsung. Okay. The next, here is the example. For example, here is I am eating. Tidak bisa bilang I eating. I eating rice in the morning. No, you can say that. You cannot. Karena to be tidak bisa dipisahkan dari ing. Tidak bisa bilang I'm eat. Tidak bisa bilang kayak begini. I eating fried rice in the morning. No, you can say that. But I am eating. You can say that I'm eating. I'm eating rice. So here is the example that I put here. It's like a three kind of sentence. Interrogative. A positive sentence, negative sentence, and interrogative sentence. Interrogative sentence, that is a question. So, for example, here you can say, I am eating fried rice in the morning. That's a positive. It's a positive. There's a positive. But if the negative is I'm not eating fried rice in the morning. Perbedaan dari antara kalimat positif dengan kalimat negatif dari present continuous adalah kalau positive sentence dia sedang berbicara bahwa dia tuh makan nasi, dia sedang makan nasi, sedang makan nasi goreng. Tapi dia punya negatif itu hanya beda di not. Dia tidak makan. Positifnya sedang makan, negatifnya dia sedang tidak makan. Dia punya pertanyaan, apakah dia sedang makan? Ya. So, the difference is I am eating fried rice in the morning. The negative is I'm not. Negatifnya tidak. I'm not eating red rice in the morning. So the question is, am I? Kalau di sentence kata tanyanya tidak harus dengan what, how, when, where. Tapi kalau dia sudah mulai dengan to be duluan, baru dia punya subject, berarti that is a question. That is a question, ya.
Tidak selamanya tanda tanya, maksudnya questions itu, maksudnya pertanyaannya tidak selamanya bilang what are you doing, harus mulai dengan what, harus mulai dengan when, harus mulai dengan which, harus mulai dengan how, harus mulai dengan, pokoknya harus mulai dengan yang 5B plus H tuh. Tidak harus. Tapi kalau di in simple present continuous, kalau dia sudah mulai start, maksudnya kalimatnya dia mulai dengan to be duluan, itu berarti dia adalah bentuk pertanyaan. Contohnya bilang begini, are you eating rice? Tidak ada what di sana, tidak ada how di sana, tidak ada when di sana. Tapi are you eating rice? Itu adalah question. Are you eating rice? Apakah kamu masih makan nasi? Nah, itu dia tidak mulai dengan kata tanya, tapi dia mulai dengan kata to be saja, dan mulai to be saja baru itu adalah question. Itulah bentuk pertanyaan. Jadi jangan pernah berpikir bahwa oh ternyata pertanyaan tuh yang butuh jawaban waktu ketika mulai dengan kata when, kata what, kata how, atau apa gitu. Tidak harus. Tapi kalau mulai dengan dia punya to be baru subject, that is kind of questions that we should answer. Okay? Are you understand the difference of this sentence? Yes, ma'am. I understand. Okay, next. This is the third of sentence that we should discuss. Simple past tense. Ya. Kalau yang pertama tadi simple present. Terus yang kedua itu simple present continuous. Sekarang kita masuk di simple past. Simple past is already happened. Sudah terjadi 1 menit yang lalu, sudah terjadi 1 jam yang lalu, sudah terjadi dengan minggu kemarin, tahun lalu, dan seterusnya. Itu adalah masa lalu. So, simple past tense, itu dia punya modal hampir sama dengan simple present, cuman beda. Nah, listen. Simple present, dia pakai verb one. Modalnya hampir sama, cuman beda di kata kerja. Verbnya dia pakai verb one, simple present. Kalau simple past, dia masih pakai verb, tapi dalam bentuk kedua dari setiap kata kerja. Dia pakai bentuk kedua. Simple present, subject, verb one plus object. Simple past, dia pakai verb to. Ya, dia pakai verb to. Baru objek. Jadi hampir sama, cuman bedanya di kata kerja dia pakai kata lampau atau kata bentuk kedua. So, the performance objective of this is students will be able, sama ya, students will be able to know the models of past tense. Mereka harus tahu modalnya. Mereka harus hafal. Jadi, for you, you should memorize the different of models. Simple present, modalsnya apa, simple present continuous apa, simple past apa. Jadi itu dia punya rumus tidak beda jauh sebenarnya, cuman ada perbedaan khusus tertentu saja. So here, students will be able to know ya. Ya, di sini harusnya to know. Ya. To know the regular verb and irregular verb by using the structure of simple past. Bedanya di simple present, di kata kerja ada 2 macam ya. Two types of verb. Ada verb irregular dengan regular. Regular adalah kata kerja yang beraturan. Yang irregular itu kata kerja yang tidak beraturan. Yang beraturan bentuk keduanya hanya tambah ed atau d. Ya. Irregular verb adalah kata kerja di mana dia punya bentuk kedua hanya tambah ed atau d. Contoh dari regular verb ya. Study. Dia beraturan, dia hanya tambah. Kalau past tense dia jadinya studied. Dia tambah e and d. Dia beraturan. Contohnya apa ya? Watch. Dia beraturan watch. Dia nanti past tense yang jadi watch. Watch-nya itu hanya tambah e
dengan D. Itu yang beraturan. Jangan lupa bahwa kata kerja yang beraturan itu di bentuk keduanya hanya tambah ed atau d. Oke. Tapi irregular verb adalah kata kerja yang tidak beraturan. Oh, kayaknya ini harus update ya. Kata kerja. Oh, sorry. Everyone, you still see the screen? Masih lihat screen-nya ya? Atau? Oh, wait. Ya, Ibu. Sudah lihat? Stop. Iya, Ibu. Oke, next. Jadi dari simple past tense itu dia ada kata kerja regular verb dengan irregular verb. Irregular verb adalah kata kerja yang beraturan di mana bentuk keduanya hanya tambah ed atau d. Yang irregular verb itu tidak beraturan. Kenapa dia tidak beraturan? Dia lari jauh dari kata kerja yang pertama. For example, go. Tidak bisa kita bilang go it. Dia tidak beraturan. Jadi nanti go-nya dia jadi went. Beda jauh sekali. Ya. Dia beda jauh sekali. Dari kata go, bentuk keduanya bisa jadi went. Bentuk keduanya jadi went. Terus bentuk ketiga jadi gone. Jauh sekali. Jadi itu kenapa dibilang tidak beraturan, karena dari kata kerja pertama, bentuk pertamanya beda, bentuk keduanya beda, bentuk ketiganya beda, tapi artinya masih sama. Tapi kalau yang beraturan, kita bisa tahu persis. Yang beraturan bisa begini. Dari kata kerja pertama dia tidak berubah banyak, hanya tambah ed saja. Contohnya study. Study di bentuk pertama study, bentuk kedua study, bentuk ketiga study, hanya tambah end. Itu dia beraturan, ya. So you can make a different regular verbs and irregular verbs. Jadi dia punya kata penguatan, jangan lupa regular verb adalah kata kerja yang beraturan, yang dimana dia punya bentuk kedua dan ketiga itu hanya tambah ed atau d. Yang tidak beraturan adalah kata kerja yang berubah ke bentuk kedua itu jauh daripada yang lain. Jadi dia beda jauh, seperti go jadi when, dari when jadi got. Okay? So, I hope that you can memorize. For example, here is the example. I went to school yesterday. It's a past tense. When adalah kata kedua dari go. I went to school yesterday. Went adalah kata kerja bentuk kedua dari go. Ini adalah kalimat yang menggunakan kata kerja irregular verb. Jadi satu yang di sini nih sentence pertamanya adalah kata kerja yang irregular verb, tidak beraturan ya. Okay, the next question. He walked to the beach this morning. Kata walk itu adalah termasuk kata kerja yang beraturan karena di belakang kata kerja hanya dia pakai ed, walk. Ya. Jadi kalimat kedua dia menggunakan kata kerja irregular, dia menggunakan kata kerja regular verb. Jadi yang ketiga, yesterday slept for 3 hours. Kalimat ketiga adalah bentuk kedua dari kata sleep. Sleep, slept, slept. Itu kata kerja yang tidak beraturan. Okay. The next one is she baked a birthday cake last night. Bake adalah kata kerja yang beraturan karena hanya tambah d di belakang. Okay. Next. This is the last
of a simple present future tense. Tadi kita sudah bahas yang simple present, yang ya rutinitasnya kita, kebiasaan kita. Terus yang kedua adalah kegiatan yang sedang berlangsung. Yang ketiga tadi kita sudah bahas ada yang masa lalu atau past tense. Sekarang kita berbicara tentang masa akan datang. Jadi, sekarang ini simple present future tense. Kalau rumus dari simple present future tense itu menggunakan will atau going to. Ya. Jadi dia punya rumus beda dengan yang tadi. Dia hanya tambah will. Will itu dia akan. Going to itu sama dengan will karena akan sesuatu yang akan terjadi. Jadi kegiatan yang belum terjadi tapi akan terjadi. So here is students will be able to know the models of simple future tense. Second is students will be able to use the will or going to in the sentence. Then the third one, students will be able to apply the structure of simple future in their speaking and reading. Jadi waktu siswa, so you guys you can use that. Waktu berbicara kalau hal yang masa akan datang, jangan lupa pakai will atau going to. For example, here. For example, I will go to school tomorrow. Saya akan pergi. Ada will di sana. Jadi tidak bisa bilang I will going ya. Kalau sudah ada will, kata kerja tidak boleh tambah dengan ing. Tidak boleh tambah. Kalau pakai kata kerja yang ada ing, tidak pakai will. So for example, I will go to school tomorrow. Ada will. Jadi go-nya tidak pakai ing. Tapi kalau bilang I'm going to, berarti dia harus to be. Will tidak muncul. Ya. So the second one is I will visit my grandpa next Sunday. I will. Ada will di sana. Terus they will come here next month. Itu hal yang mas akan datang. Jadi ada will. Atau he will write a letter. Jadi will. Kalau tidak mau pakai will, bisa bilang begini. He is going to write. He is going to write. They will come. Atau they going to. Jadi kalau ada going to, will tidak pakai. Kalau pakai will, berarti kata kerja tidak boleh pakai yang gitu. So that is the sentence for today. And this is just like exercise of providing the game bingo actually. So for you, here is a game. It's you can mix it. You can see di mana ada 3 kalimat di sini yang sama ya. Yang kalau kalian ingat rumus yang tadi sudah pasti kalian bisa tebak. Jadi kalian bisa lihat secara cross begini, bisa secara horizontal, bisa juga secara vertikal ya, atau pakai kolom. Jadi temukan kalimat atau temukan di sini, temukan yang menggunakan rumus yang sama. I'm eating, she's jumping over the lake. Tapi di sini yang kedua they ate, itu past tense, tidak masuk akal. Jadi cari kalimat yang sama. So you can understand the kind of this game. Yes, ma'am. Okay. Jadi temukan kalimat yang sesuai dengan rumus yang tadi yang saya berikan. Kalau simple present, okay. I will give the conclusion of our teaching, our materials today. Simple present tense, dia punya modals verb, subject plus verb one and object. Itu adalah berbicara tentang kebiasaan. Yang kedua, simple present continuous. Subjeknya, modalsnya, subject, verb, plus to be, plus verb ing, and object. Itu adalah kegiatan yang sedang berlangsung. Yang ketiga, simple past. Dia punya rumus, subject, verb to dengan object. Jadi kata kerjanya pakai kata kerja bentuk
2. Dan yang terakhir ini adalah simple present future tense. Subject tambah will atau going to dengan objek. Ya, bisa bedakan. So, that is the materials that we talk about.